Mae lot o ymwelwyr wedi bod yma ym Mrwsel yr wythnos hon. Daeth criw mawr draw i brotestio yn erbyn y cytundeb masnach sy'n cael ei drafod rhwng yr Undeb Ewropeaidd a'r Unol Daleithiau yn ymwedig i edrych ar yr effaith ar ein gwasanaeth iechyd yng Nghymru. Ond dyn ni hefyd wedi bod yn cwrdd â busnesau bach o Gymru, daeth cynrychiolwyr draw i drafod twristiaeth yn arbennig. Mae twristiaeth yn bwysig iawn i economi Cymru a'r ffordd gallen ni gydweithio i wella fe a hybu'r economi trwy wneud hynny hefyd. A dyn ni wedi clywed newyddion da gan y Comisiwn sydd wedi dod ymlaen â llawer mwy o arian ar gyfer y cynllun ar gyfer pobl ifanc i ddarparu gwaith neu hyfforddiant i bobl ifanc. Dyn ni ddim yng Nghymru ddim wedi cymryd rhan yn y cynllun yma to, a dwi wedi bod yn galw ar Llywodraeth Cymru i wneud hynny a gobeithio bod modd i ni ddefnyddio'r arian ychwanegol i wneud hynny.